Y rhifin diweddara o Planet ar silffoedd siopau llyfrau, lle mae wedi bod ers 20 mlynedd, ar wahân i saib rhwng 79 ac 85, yn ymdrin ag amrywiaeth o bynciau gwleidyddol, celfyddydol ac amgylcheddol o Gymru a thros y byd. Mae'r staff yn y swyddfa olygyddol yn Aberystwyth wedi bod yn casglu ynghyd hen ryfynnau a llythyrau gan gefnogwyr o'r dyddiau cynnar. Ac wrth edrych nôl, mae gan y golygydd newydd syniadau newydd at y dyfodol. Dyn ni'n trefnu digwyddiadau bob chwarter, rhyw fath o public debate am rhyw mater yn y Cylchgrawn. Rwy'n credu bod y Cylchgrawn yn perthnasol ac yn mwy perthnasol yn yr amser hwn. Dyma'r rhifin cyntaf un o 1970, cartŵn o George Thomas ar y clawr oedd newydd golli swydd fel ysgrifennydd Cymru. 5 swllt oedd y pris drud yn ôl y Western Mail ar y pryd, ond am hynny roedd erthyglau ar y dwyrain canol a China, cerddi newydd gan R.S. Thomas ac erthygl gan Dafydd Iwan ar gadwraeth. Golygydd cyntaf Planet, Ned Thomas, a sylfaenodd y Cylchgrawn mwyn creu fforwm ar gyfer trafodaeth ddeallusol yn Saesneg, rhywbeth oedd eisoes ar gael yn Gymraeg yng Nghylchgrawn Barn. O'n i'n ffodus bod i'n dod nôl pan oedd Cyngor Cerddedau Cymru wedi sefydlu yn 1968 ac oedden nhw'n chwilio am syniadau newydd. Felly, heb y datganoli celfyddydol diwylliannol, fydda'r Planet ddim wedi dod i fodolaeth, a falle heb Planet, ormodol i ddweud fydda'r datganoli gwleidyddol ddim wedi digwydd, ond yn sicr oedd yn rhan o'r broses nath arwain at datganoli. 200 o rifynnau yn ddiweddarach, mae'n parhau yn rhan o'r drafodaeth nawr yn oes y cynulliad.